Para mí es un placer, de verdad, como he dicho antes, teneros aquí. Vamos a tener una tarde especial para los que nos sentimos poetas. Porque, aunque seamos bastantes, para los que nos gusta la poesía, pues no nos cansamos ni de leer ni de oír. Vamos a intentar, eso sí, voy a pediros por favor que no os extendáis mucho antes del poema. Ir directamente al poema, porque somos 42 poetas y claro, no queremos estar aquí que se nos haga hoy de noche. Se hará, pero no mucho. Participan poetas y rapsodas de Albadera, Alicante, Onteniente, Elche, Crevillente y Almoradí. Y recitan las siguientes asociaciones: de Crevillente, El Cresols; de Alicante, Ateneo Artístico Cultural, Espejo de Alicante, Numen y Amanecer; de Elche, Asociación Cultural Amigos, que es el primer año que está con nosotros. Asociación Cultural Caminos, es verdad, perdón. Y luego pues de Albatera, el Grupo Poético Alón, del Patronato Cultural Albaterense. Antes de empezar, pues yo quería decir, hay un compañero nuestro que el año pasado estuvo aquí con nosotros, que falleció la semana pasada, que es Carlos de Aguilar Merlo. Algunos de los que estáis aquí lo conocéis porque nos hemos visto en algunos recitales en el Corte Inglés y bien. Precisamente el martes estuve hablando con él, me dijo que venía, por supuesto, y que iban a venir varios de Amanecer, de su revista. Pero, pues las circunstancias, lo que es la vida, al día siguiente sufrió un infarto y murió. Fue al gimnasio, llegó muy acelerado porque llegaba un poco tarde, eso es lo que me contaron los amigos y amigas, y falleció. Por lo tanto, hoy pues lo voy a echar de menos. Y por eso lo quiero nombrar, para que yo ya le di mi pésame a su hija, pero pues quiero que a lo mejor de alguna manera esté aquí, ¿no? Porque le gusta mucho la poesía. Bueno, pues vamos a empezar y empieza Mari Carmen, nuestra concejal. Hola, buenas tardes a todos, poetas, rasodas. Bienvenidos a este tercer encuentro de poesía provincial que se hace aquí en Albatera, ya que es el tercer año. La verdad, Valeriana, que tengo que decir que chapó el trabajo, porque cada vez venís más a recitar y eso la verdad que nos engrandece y nos orgullece a todos. Esto lo ha organizado el Grupo Poético Aloe, del Patronato Cultural Albaterense, como siempre me llaman, y yo voy a estar encantada de estar aquí con vosotros. Y os he de confesar que cada día me gustaba la poesía y que antes no me gustaba, pero yo no sé si a fuerza de tanto escucharlos y oíros recitar, que me encanta, pues al final me voy a hacer como vosotros. Y bueno, me ha dicho Valeriana que por no extendernos mucho, vamos a empezar con el Grupo Poético Aloe del Patronato Cultural Albaterense. Voy a ir nombrando y pasáis a leer la poesía, ¿vale? Por no divagar mucho en el tiempo. Valenciana.
el poema que yo voy a recitar se lo dediquemos a la madre. Y se titula El huerfanito y dice así. Santos ayer me miraban diciendo unas cosas tan buenas, tan guapas. Dame una caricia que me sabe de miel para el alma. Pero no respondes. Es un lirio marchito tu cara y tienes los labios como moras que crean la palma, donde pone el figuero su nido, donde deja el cordero su lana, que mustia las rosas de tus viejas mejillas regadas con lágrimas. Llevas nieve en la frente y tienes las manos muy frías, muy blancas. La madrecita callaba y callaba. Madre, madrecita de cara de plata, ¿por qué tocan tan lentas y tristes en el taller del tío Antón las campanas? Si parece que lloran y que rompen el pecho y el alma, si parece que sé lo que dicen, pero es una cosa tan triste, tan mala. ¿Por qué no respondes? Está la madrecita enfadada. Era muy grande y el cesto de ropa. Era fría, muy fría hoy el agua. Te riñó doña Elvira la fea. Te quitó alguna perra la paga. Y la madrecita callaba y callaba. Tengo mucho frío dentro de mi alma. ¿Por qué no me besas? ¿Por qué no me abrazas? Han dejado los ángeles hoy la nieve en tu frente. ¿Dónde está el brasero de las rojas ascuas, junto al cual yacían las historias largas, que en besos y lloros siempre se acabaron? Y la madrecita callaba y callaba. Tú no estás dormida, madre de mi alma, porque aunque tú no quieras, tus labios se abren en una sonrisa muy blanca, muy blanca. Y la madrecita callaba y callaba. ¿Por qué se la llevan? Si es mi madrecita tan buena y tan santa, que por darme el mendrugo de pan que me hartaba, iba con la aurora a lavar, con el frío y las casas. Y por calentarme, iba al monte y traía una carga de leña, tan grande, que hundida debajo la pobrecita llegaba. ¿Por qué la han cerrado con llave dentro de la casa? ¿Dónde se la llevan? ¡Qué pena y qué raza! Madre, cuando vuelvas, tendrás una cama de colcha de flores de sábana blanca, y sobre el brasero brillarán las ascuas como el fuego de amor que te tengo, que me encienden las carnes y el alma. Madre, madrecita de cara de plata, vuelve, vuelve luego, que tu hijito llorando te aguarda. Palmera, que en aquellos momentos era fértil, joven, esbelta, repoblada de verdes retoños, donde, siendo niña, me bañaba. Al pie había una acequia donde me bañaba.
mi hermana, mi prima, la familia. Pasó tiempo y un día quise volver a verla. La tristeza llenó mi corazón de lágrimas. La habían quemado, solo cenizas quedaban. Y esta tristeza me inspiró esta poesía que se convirtió en canción y que mi padre orquestó. Aquella vieja palmera que retoñaba esmeraldas, de sabido la quemaron mientras cantaba la nana. Aquella vieja palmera que retoñaba esmeraldas, de sabido la quemaron mientras cantaba la nana. Ella guardaba mis sueños en sus palmitos de malva. Ella bañó sus raíces y yo mis piernas y nalgas. Era amiga de los niños, de la alondra y del alba. Juntas cruzamos sonrisas en ese hilo de plata. Juntas bebimos la brisa mientras cantó la cigarra. Aquella vieja palmera que retoñaba esmeraldas, he sabido la quemaron y me ha dolido en el alma. Aquella vieja palmera que retoñaba esmeraldas, he sabido la quemaron y me ha dolido en el alma. Parecía igual.